Kuşlar masum görünebilir ama bazıları gerçekten ölümcül. İşte dünyanın en tehlikeli kuşlarının ikinci bölümü. 5. Karabatak. Balıkçılara saldırdığı bilinir. Güçlü gagasıyla ciddi yaralanmalara yol açabilir. 4. Albatros. Dev kanatlarıyla gökyüzünde hakimdir. Agresifleştiğinde diğer kuşlara ölümcül darbeler vurabilir. 3. Çekiç başlı leylek, Hammerkop. Afrika efsanelerinde uğursuzlukla anılır. Yuvasına yaklaşan herkese saldırır. 2. Kara akbaba. Sürü halinde saldırdıklarında insanları bile tehdit ederler. Güçlü gagalarıyla kısa sürede parçalayabilirler. 1. Harpi kartalı. Dünyanın en güçlü kartalı. 15 kiloluk maymunları bile tek hamlede öldürebilir. Sizce bu kuşlardan hangisi en ölümcül? Yorumlarda yazın. Bu ve bunun gibi videolar için kanala abone olup like atmayı unutma.